I ne à lasà soto sta roba chi de arco che bisogna cambiarlo sto cartel chi, eh. Ma in presa, più in presa.